Danas ćemo, moji dragi gledatelji, govoriti o specijalnim simptomima vaše bolesti štitnjače koja se pokazuje u vašemu tijelu, a posebno na vašim noktima. Jer puno puta čak i sami nokti u određenoj perspektivi pokazuju da vi možda imate bolest u štitnjaču. Saznaćete zapravo koji su glavni simptomi i bitno mi je za reći, pratite obaveznu emisiju do kraja, dvije jako velike informacije od mene osobno će vas jako interesirati. Štitnjača je žlijezda sa unutrašnjim izlučivanjem. Proizvode hormone koji izlučuju u krvotok i limfni sustav. Povezana je sa hipotalamusom i hipofizom. Ono što je jako bitno za reći, dakle jedan dio našega mozga koji se naziva hipotalamus proizvodi jedan specijalan hormon koji ima oznaku THS. I upravo taj hormon koji se naziva tiroidni stimulirajući hormon se veže na štitnjaču koja kasnije proizvodi svoje hormone koji se nazivaju T3 i T4. Dakle, T3 i T4 su oznake hormona koji proizvode štitnjača i možemo slobodno reći da ovaj T4 hormon se proizvodi u 90% slučajeva, a T3 se proizvodi u 10% slučajeva. Ali ovaj hormon koji se proizvodi puno manje u samoj štitnjači, on ima puno jači, ajmo tako reći, učinak i malo je kraći od samoga T4. Kalcitonin je još jedan hormon kojeg izlučuje štitnjača, sudjeluje u normalnom funkcioniranju kalcija. Jod i tirozin su ključni za funkciju štitnjače. Vitamini A, C, E, željezo i cink poboljšavaju funkciju štitnjače, a najčešća bolest štitnjače je nešto što se naziva hipotireoza, koja je praktično u najvećem broju slučajeva vezano za još jednu bolest koja se naziva Hashimoto sindrom. I u najvećem broju slučajeva bolesti zapravo je ovaj tip problema sa štitnjačom i druge vrste bolesti kao hipertireoza se često javljaju. Možemo reći kod Hashimotovog sindroma naše tijelo proizvodi antitijela koja greškom napadaju naš organizam. I kada oboljevate od bolesti štitnjače, možete očekivati karakteristične simptome. Ono što dakle znamo da sama štitnjača ima nevjerojatan utjecaj na naš organizam. I ovi njezini hormoni praktično utječu na sve bitne sustave našega tijela i zašto normalno funkcionira. Kada naša štitnjača proizvodi premalo ili previše samih hormona, u najvećem broju slučajeva ćete osjećati kronični umor. Debljanje, depresija, tjeskoba i neplodnost su daljni simptomi bolesti štitnjače. Možete očekivati da ćete lako dobivati stres, anksioznost ili depresiju. Bolni otečeni zglobovi, probavne tegobe poput zatvora i nadutost su jako učestali. Čak u određenim vrstama perspektiva možete osjećati kontinuirano hladnoću, da su vam skroz hladne ruke, hladne noge. Čak možete imati problema sa samim, probavnim sustavom, možete imati problema sa učestalim mokrenjem, pretjeranom žeđu, niskim spolnim nagonom i seksualnom disfunkcijom. To je nešto jako učestalo od samih simptoma bolesti štitnjače. Međutim, određena vrsta perspektiva vezano za bolest u štitnjaču se specijalno veže na našim noktima. Što se tiče nokti, oni će često biti ispucali, krhki i teško će rasti. Nedovoljno aktivna štitnjača utječe na mnoge dijelove tijela, uključujući nokte. Kada je štitnjača nedovoljno aktivna, tijelo usporava zbog smanjenja hormona štitnjače i to uzrokuje da vaši nokti će biti ispucali, jako će teško rasti i bit će izuzetno lako lomljivi. Ukoliko ovu perspektivu prepoznajete, moguće da je jedan od onih uzroka upravo loša funkcija štitnjače i specijalno hipotireoza. I kada kod ove perspektive govorimo, postoji jedna vrsta bolesti samih noktiju koja se naziva oniholiza. Ona je poremećaj kod kojeg se nokat spontano odvaja od podloge. Proces obično počinje od slobodnog ruba i napreduje prema korijenu nokta, rijetko je obrnuto. I kada govorimo o ovoj vrsti bolesti koja napada naše nokte, ona je isto tako vezana za probleme sa bolestom štitnjača. Dakle, nokat kao takav se kreće odvajati od same podloge i što je najveće reći, nokti su često glatki, čvrsti, bez znakova upale. Ne radi se o bolesti samog tkiva nokta, pa nokat nije promijenjene boje. Dakle, nokat kao takav će često izgledati prilično normalno.
Međutim, ispod njega se počinju javljati ova specijalna vrsta bolesti. Možemo reći promjena boje na donjoj površini nokta, diskoloracija, ukazuje na infekciju. Nokat se najčešće počinje odvajati na slobodnom rubu i napreduje prema korijenu. Ono što možemo reći, češće se javlja kod žena u odrasloj dobi, a naziv oniholiza dolazi od latinske riječi oniholis, nokat, i lizis, razgradnja i uništenje. I to je još jedna od onih potencijalnih simptoma na vašem noktu, da imate bolest u štitnjaču. Iako ova bolest samoga nokta nije vezana uvijek za samu štitnjaču, mogu biti i određene druge vrste tegoba, specijalno kada govorimo o anemiji zbog manjka željeza, šećernoj bolesti, neuritisu ili upali živca, neuralgija ili pelag, psorijatični artritis, sarkoidoza, sklerodermija, atopijski dermatitis i puno toga još može uzrokovati ovu vrstu problema, međutim moguće da je problem vaša štitnjača. I ukoliko nešto od ovoga sumnjate, pa imate problema sa noktima, a i sa svim onim simptomima koje sam malo prije napomenuo, ne bi bilo loše da posjetite vašega liječnika i napravite određene dijagnostičke pretrage koje će potvrditi ili opovrgnuti da imate bolest u štitnjači. A moji dragi gledatelji, one dvije velike vijesti što vam želim reći. Uskoro kreću edukacije i specijalni programi prirodnih liječenja putem interneta kao online tečajevi od mene osobno. To je nešto na čemu ja radim zadnje 23 godine, ali zadnju godinu dana radim intenzivno na ovim programima koji će uskoro biti dostupni svima vama u cijelome svijetu. Ti online tečajevi će krenuti uskoro i biti će vezani za specijalne bolesti i najbolje strategije i programe prirodnih liječenja koje ja radim redovito sa mojim pacijentima, a sad će biti dostupni svima vama. Kada dolazi prvi online tečaj, kada ćete se moći prijaviti na njega, uskoro ćete dobiti informacije. I druga velika vijest, da uskoro isto tako otvaram novu ordinaciju, novi centar u Zagrebu u Hrvatskoj, a Zagreb je glavni grad Hrvatske koji je izuzetno dobro povezan avionskim linijama sa cijelim svijetom. I svi moji pacijenti koji mi dolazite iz cijeloga svijeta, kada budem imao ordinaciju u Zagrebu, a to će biti uskoro, bit će vam puno jednostavnije doći kod mene u moju ordinaciju na liječenje na super jednostavan način. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, koji su određene vrste perspektiva i pravi prirodni lijekovi koji značajno mogu pomoći vašoj štitnjači, gledajte ovom video zapisu pored mene, mislim da će vam biti od izuzetne koristi. Hvala lijepo što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijepi ugodan pozdrav.